ದಿವಿರಾಜ ಗಡುಗ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನೆಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕುರವ್ವ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ಅದಾಹಮ ಕುರುಂತಂ ಹೋತೆವಮ ಬೆಲ್ ಐಕನ್ನ ಫಿತ್ತವಾದವ್ವ فجر التاريخ السلام عليكم علي عبد الله ميري بدل كلي فجر تاري مثل سلاغ بروجرام كايكو هذا مثل سلاغ ميري بروجرام غالغو ميغنستني كيرت رسول مي دنيا فنو ما به غتون سماوي فتهوغا اسفاوا واهك هذا تبع فلنا انغدان وان فدين اغون ميهار واهدكو ميغندني اغون منگه ما نبي محمد صلى الله عليه وسلم دنيا وداغت مي وفاور خبر كوريغا سماوي فتهوغا بيان كربا واهك هذا شكين توراتا انجيلغا wani ekanta eta faharaga matin takraruko angwade wafa hama egota efettawge ewahaka da bayan kurawafa waka kirit qur'an mes algon menna sabitwange bohori allah subhanahu wa taala kirit qur'an ga ayattawga sewahaka bayan kurawafa mire salgon men ewahaka kuriya gendana mire ewahaka sumugotu algon dannawani alustaz musa anwar adami algon men mihar wahadakum medani kidra soliyaga basharata behegata kalefan rasulukamaga fonobane kama kuriga fittoga bayange pawre wahataka dek foga kalefanoge kalefan dunia badagatume zaman karyoma gudi arabinna ifawre tafat wahagataka adi minumes tafat wahagata adi migotum me qital ruqiyya bint nawfal ekamna ga wargat bin nawfal ge faratun tawratga injilgawa emme foga nabiyya ge wahagataka adi enumes tafat basharatan adasum gendevi barakat bin nawfal ki e zamanu ga arabinge terega fikri gotunna dini gotun marajje kamga beleve bekale nuwata mihe ehkamun enage bastan emme gireen adiwe ekaka bani enage ukhtu ruqiyya bint nawfal arabinge farasata egoba gotuga matin ekamnaya abdullah ibn abdul muttalib ge munuful matin nabi kamuga alikam fenigendiya ade ekamna ekama intizar kuramun gendevi ekamna ekalefana vidalwi timanna gata kalefan badagen finama demme ko tiya katile bitakechwore maagre takati devafaname ade ekamna mishara kurabi ekalefano mege bappafulu nadur vidalu ekalefana bara befonni bodambi kamugawana egateren ebbeflaku man allah subhanahu wa taala attaka qurban kurewuma egatun e falen nukumodati ekalefan bappafulu ekalefan apluga hipawagen bodane mogmatiga ekamona mihem vidale fawani ekalefan vidalu tumangalefan mihar me bodagen noni bappafulu akuge ekalefan khilafa ka tumangalefan kariwada nugannawane abdul muttalib ekalefan bappafulu arihuga bodagen zuhrat wanhage ma sahaba kamugawa wahab bin abdul manaf bin zuhratuge tarikamalun avnatu faana kaana ballewagen nebi eppa wadagen ummu gitale gariha wadagen nebi names edohu ekama maabada samalu kamenu debbi abdullah faanu ekama behegotun suwalu kuremun vidalwi kurin timanna khalefaanu kiben dun alikam miyadu fenna kan nete ehinkom miyadu khalefaanu beenume timanna eka nete ade hame faden me bashar nabu al khatima fatuga dr rauf shalabi bayan korba fawe badur hangrama ge dohuga al akhnas bin ಶುರೈಗ ಅಬು ಜಹಲ ಬದ್ದಲ್ವೆಗೆನ್ ಸುವಾಲು ಕುರಿಯೆ ಎ ಅಬಾ ಹಕಮೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಫಾನಾ ಬೆಹೆಗತುನ್ ತಿಮನ್ನ ಖಬರು ಕುರಾಶೆ ಎಕಲೆ ಫಾನಕಿ ತೆದುವರಿಂ ಹಿಜ್ಜೆ ನುವತ ದೊಗುವರಿಂ ಹಿಜ್ಜೆ ಮಿತಾಗ ತಿಮನ್ನ ಖಾಲಿಯಾಫಿಯವ ಎಹ್ ಮೀಹ ಕುನತೆ ಅಬು ಜಹಲ್ ಬುನ್ನೆ ಮಯ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗಂದಿ ಬುನಮೆ ಎಕಲೆ ಫಾನಕಿ ತೆದುವರಿಯಕೆ ಎಕಲೆ ಫಾನ್ ದುವಹಕ್ವಸ್ ಇತುರುಫೆ ನುಹದ್ದವೆ ನಮಸ್ ಬಣಿ ಕೊಸಯುವ ಅಲ್ ಲಿವಾಯ ಅಲ್ ಸಿಕಾಯ ಅಲ್ ಹಿಜಾಬಾಗ ಇತುರು ನಬಿ ಕಂಬೆಸ್ ದಿಯುಮ enun arabinne dengoti kon kamen heje abu jahal ge miwaha kaim be sengani ena ket rasula tabawu mana kuri duniyege dahivati kanka ade kuringa gon mishara kuri mi arabinge terega mi gurason haga mi hunna liwa manake hangura amaika dide banun arsiga manake hajjurina kadinu mai kandattak adi hijaba ke sama mifade kandatto terega hemne ka manake gurason haga mi terega mi geflan ihtiram kurmugo tunna adi minu istafade kandatta mi terega hunna mati magam taka ke nantaka mi kandatta mi kandatta ಜಮಾಯ ಫಮದಿ ಕೆ ರಸೂಲಾಗೆ ಕಾಫಾ ಫುಳ ಕೊಸೈಬುನ್ ಕಿಲಾಬುಗೆ ಅಪ್ಪುಳ ಮತೀಗ ಅದಿ ಹಮಾಯಗು ನಬಿ ಕಂಬೆಸ್ ಎ ದರಿಕೋ ದೆಮು ಸಬುನ್ ಅಬು ಜಹಲು ಹಿತುಕ ಹಸದರ್ ಕಮಾ ರೋಡೆ ಕಂ ಉಫೆದಿ ಏನ ಕೆ ರಸೂಲಾಗೆ ಕಂಡಾಡಿಗೆ ನಬಿ ಕಂ ಎಗಿ ಹುರೆ ಎ ನಮಸ್ ಎಕಲೆ ಫಾನ ಈಮಾನ್ ನುವಿ ಅದೆ ಕಿತ್ ರಸೂಲ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದುನಿಯಾ ವಡಾಗತ್ ಮುಫಾವಿರ್ ಖಬರ್ ಕುರಿಗೆ ನಬಿ ಬೇಕಲುನ್ ದವಾ ಫರಿಕಮ ಮುನ್ಯತುಲ್ ಅಜ್ಕಿಯಾ ಫಿ ಕಸಸಲ್ ಅಂಬಿಯಾ ಗಾ ಎಫತುಗ ಮುಸನ್ನಫ್ ಲಿವ್ ವಾಫವೆ
ena liwafa gotuga kurigi nabi bekalum wani ekelege faanunge namfula ekelege faanu wadagannuwana gawmaka adi rashaka ekelege faanunge sifafultaka minunas mikahala kitema kante ebekalum wani ebekalum nge gawmungu mihunna widalu dewaf namas ebekalum gawmuga mihu wani ebata emihunge faittakum fuhalaf mi haqiqat ekkan algun menna miharus tawrata injilum was algun menna egigende den kurigende wana sheikh ibrahim muhammad ade algun men mi wahaka dakkani rasulullah sallallahu alaihi wasallam abihe gotun tawrata injiluga asfawa faawirkumge khabarta mi mawdu'a bihe gotun mi balaru galgun menna mi kurimves ishare kurefa wane evahake ge kit rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge shakhsiyatu ge mativerikan tawrata injiluga bayan wefawa wahaka egotun kit rasula duniya funuwanekamge ufarikamge eta khabare tawratugas adi injiluga wes bayan wefawa kama izharul haquga e fotuge muarrikh adenum wes ilmarina muarrikhun liwa fave mi fada sifatuge wattaruta wes mi fotuga wani bayan wefa tawratuga khasa gotega jamawe aswa wani abdullah ibn amr ibn al-as kiban riwafa mi wahaka timan ei yahudi miheku timan tawratun rasulag sifruta kiyevime ega muhammad rasulullah timan allah ge ala adi rasula timan allah enang al mutawakkil ge namun nandevime harukashikame gadafadakame kofa gadakame kale fanuki wefluga nuwe adi bazar toga adugada kurave visnuluwe qur'anu bakamakun nubakame kurave badale nuhippe adi kito ekale fanuki afu kurabuma maaf kurabum genguluvi bekalege gotuga nuni nuwe ade mi wahaken algon kurim viswani ishare kuram fashafa min algon menna waragina nuktata eba safwe ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sifultawge tereng ekkamaki allah subhanahu wa ta'ala ge rasule gotuga lavva ekalek fana al mutawakkiluge namun nan devvi eg mane ke rasula ke waragina nanta tawratuga bayan wefamun algon men kurin kirt qur'anun ishare kurani wa mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismu ahmad mitaga mi annani al mutawakkiluge nan den harukashikame gadafada kame kofa gada kurevume mi evve sifen ekalek fanu farapuluga nuwakama mitaga mi ishare kurani kirt qur'anuges mi wahakayan ishare kurefawe ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك رسول الله صلى الله عليه وسلم دين غوالبن فتيما اكليك فانا ميستكون تباوم ديروغا الله سبحانه وتعالى اكليك فانا وحي كوري اكليك فانا كي hippulu harukashi bekalekkum ga weenama mistakun kalek faanu ga arihan as islam din qabul ko islam dina behe gotun wahaka dakka hade nuluni he adihame gota algon menna inge anekkamaki kitra tawratuga rasulaga wahaka oikkaman hekilibun arabinge miheku ei abi sakhr kiya mihe ena gatuga mi vidaluwani timanna dushime kirwerifa bakari madina genevifa waniko rasulag zamanuga den etanu timan echetigan nimufahu timanna bunime mina baddalukon ena kuren wahaka ahalam beenum weba den ena baddalu wie eru ena abubakar gafana umar gafanu garihuga hingawa uluwa hotte den ebekalunna tabawe hingamun dieme mihin daniko yahudinge miheka hame angas madkollafa den mineki tawratu kiya ege ilmu libigen ege wahaka dakka adi enage dariyeku marwen ekamuge kanata uterega tawrat kiya ule mihekamuge miwani den mine rasula hadis kurekam ve tawrat wawale farata taarif korame fahe kale mi tawratun timan kalek faanuge sifulu timan kalek faanuge sifulu fene heya timan kalek faanu fonuwane qaume no timan kalek faanu fonuvene wahaka enge heye den meenage bolun isharatu nuneke bune ishare kuriye den enage dari etaga me hama hurfa eba bune hama kashurun timammenge mifotun ega maneki tawratun kalek faanuge sifataka fonuvene zamana tanegge wahaka fenifave den meena shahadatuge de kalima kiya islam vejje fahe mihindu rasula hadis korwe tiaba mihunga khaya makkon hitumate dwashe den etaga miha kafunkon heduma fahuga enaga macha kashnamadu kurma kantata kuriye diekama mitaga mi ishare korwene ade mi wahaka algon men mi riwaya wani tafsir ibn kathiruga bayan wefa den
mi usulun algonnen balakama vejjiya yahudinge miheku ena mi hekiko mi bunani timam menge fotum mi wahaka dushime de mikan kit rasulan enge wanaanwani hagigatuga Allah subhanahu wa taala ekale faana angawa devvima ehmim yahudinge faratun e hekibas hodde mataka rasulullah sallallahu alaihi wasallam emihunna e suwal kurani den sifa kurave khas sifeki ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar algon kurireges komme soraka minuktan ishare kurin e kit rasulage mi umme e ummataki heyokandatakan amur qur'anu baakandata nahi qura ummekam ga vi faden ekalek faanuge sifatuge terega ekalek faanakivis heyokandatakan amur qur'anu baakandata nahi qur'wa bekale gotuga vefa mioti mi sifak vefa mioti emima rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon menna wara gina gotun isha devwa feve iman kam ga matiga demihunna hew rangalu hayate heda kuran rangalu hayategga kandattakan amuru korabuma emme furutama beenuwa ekkameke iman kamaki Allahan iman wumaki ehema rasulullah hadis kurabani amantu billahi summa istaqim ek maneki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabe kala ke irshad devum vidalwi kale Allah subhanahu wa taala iman washe den egotuge matiga sabituwe hunnashe ehmim mi sifa ei ekalek faanuge khas sifa egotuga nan malaikatun nan imamun rasul bekalun nan imamun faytakan imamun akhirat duhan imamun adi minwaran imamun mi huriha kamen iman kamge terega algon men genes gannan e bajhe adi mitaga makarimul akhlaq ge sifatan algon men khasa gotega fa kuranje rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge khasa sifa fulay gotuga akhlaqi riveti sifatan himnifa wani kirit qur'anuga ekalek fan sifa kurwa bayan kurwa fani wa innaka la ala khuluqin azim hama kashono kalek fan wani riveti akhlaqi ge matige ehmima ekan algon men angadeni ekalek faanuge e riveti akhlaqge sifata e furihamako ekan algon men fatura de mataka ekalek faan fonu vikan bayan ko deva rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa funani inma bu'istu li utammima makarim al akhlaq ama kashorun timan kalek faanu fonu bevni riveti akhlaq furihama korew matake evi me ekalek faanuge amal fulun algon men e badakkawa devwa ekalek faanu me riveti akhlaq furihama korew mataka algon men kandatta kuram vi goittake misalaka kembuyumuga terega algon men kanfeshumuga bismiken jehenakan algon men kewumuga gaya kærin kan jehenakan gaya duruga hunna ichchisaku nunkan kan fashani adi ka sufraga matiga hunna ichchi kewumuga wes algon men gengulin je riveti usul take adi kewumuga algon menge mi kabo taketi gos rujua wani insanaga maida kama wati e maida ga wes mi kabo taketi gos jama wumuga hamataka usul take hunnane kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfulun algon men wani angawa devwafa algon menge bandu ekko fura nulumasha algon men newaluma timba kuleba huskon hunnen jehene kamasha kewmuga kaabotake ti beenu korwani banduge timba kula ebba ota maidaga timba kula ebba kamasha anibba fembuyuma bahaten jehene kama newaluma anibba bahaten jehene kama mi fada akhlaqi sifata wes algon men wani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge haya puluga dasko devwafa ei mi hadis ka me ishare kura inma bu'istu li utammima makarim al akhlaq riveti akhlaq riveti uluma gottaka mikanka ekalek faanuge amali hayatun faaluko hamako devwa mikankan qur'ane goen algon men dasko devwa algon men ekankama yagen mi hingamvi magutan algon men angawa devwa mi sikundiya algon menge hita sikundiya mikankan libigen diumge sababun libe hamajihun libigatuma ekalek faanu algon menna dasko devwa fani ehma hita saafkan libigen diun ama egotan algon menge terega mi munkara nahi kurun mius ekalek faanuge mi sifaga tere awannakame wayanhahum anil munkar mi baga ega algon menna mi engifone rasulullah sallallahu alaihi wasallam basfunun man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadi fa in lam yastati' فبلساني فإن لم يستطيع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان ega manaki algon menna munkarate fenijje kama vejjiya emme furutama algon menge atun ekame mana korweto manaki algon menge baruge beenu kogge ekame mana korweto balamvi egota nuwakame je algon menge duluge beenu kogge wahadakkagame sallu korweto balamvi evarum ves nuwje algon menge hitan arwalamvi ei hadaha nubakameke ekama algon menge avege nuwane esaba mi waane hisabuke algon menge gosge nuwane ei iman kamuge emme nikameti darajage emme kodaminu e hisaban algon menge halatu evade algon menna bayfaharan eba fene mi bayen haletoga
algon men heo amalta kuran mi gos tibe timuga wes algon men nenge names mi nuba kandataka gagol e fatibeta kunim salgon e far ishare kunin bay far miskitan algon men mi namada gos tiber mi zamanuga mi levifa hunna echege sababun firihenunge wes awra kashfue namadu furihama nuwawara ene baru echi lewmuge sababun mi sajda gos onna iru enage mi faalu nuwanjehe tantam mi hunna haame fennan hunna gotan ene hedun elifa hormuge sababun enage namadu furihama nuwafada gotakan hedun elifa mi hum salgon menge muttamaun eba fennamun de miharakan as eham neengi namas kurave kamen ehe algon menna ekahala kandata fenna hinduga ama mi efara kollaf ewahaka mi ishare kolla ene kodako visnadi migotan hedun e hagegatuga algon menge muttamataka wara beenun terikame erun algon menna ekaha kandata mi neengi kurave kandata ves madmadun islahawegen dan den anakamaki algon menna mi bayen halatuga mi kurave kandata miskittauge kurimatiga waran adugadako lavajehe tan eba ade eme mi hagegatuga wara vianu dakame mi manzaru algon menna mi kantatan eba mi kamfatan undaguwe algon menge muslimun num mi humus mikankan eba sifakure ei wara nedeve kamege sifaga algon menna ekan kurever hitaka nara algon me mi kura kantata mi kurani miskitege kurematiga etaga hama allah dua dannawa namadukon ekalange zikurkon hada mihun abadwe sussumen neti tibene maduwege ekakuna me sulena nunna miheku miskitan arafiya ene namad kuran undagu wafada adarjeka mi kan eba kureve ehme mi haletaka bes algon men eba je visnada nenge names ad ingen names mikan kureve kama vejjiya mi gamane ki mi algon menna mi kureve viano da gos kamen ehme mi usuda balaeruga vejjiya algon menna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge khas sife gotuga munkara nahi kurun aswa kama mi fenna kama wanama e kan algon men eba jehe hama algon men mi ummatuge terega wes ekan handan kuran ehmema mige terega mi kufra maasiyaga huriha kame mi nahi ko fa algon men mioti ehmema ekan kan algon men eba jehe mujtamateren fohelu mattaka masakketake kuran ehennunama mikan kan feturigen hinga dan mi wahakke algon hitangeri hama wahaka dakkalumge terega beenu kollun e hama rangalu kameke ade demme ibrahim hamaduge wahak folga ishare kure faden algun menge mujtama fenigenda ekahala vianuda kantata huttuma masay kurumaki algun menge tereng hama komme mihekes wajibe algun dannawani efada kantatan e kurani ekantate ki kiha waragge kantatakka nenge mihunne adi algun nubunana evves miheka eka engi hore e mihek jessuma nuata ehembayaka undagu kurumu gotun kurane komekas komme gotaka kurikam gaves ekankamaki ehem mihunna khasako namad kura mihunna sha adi efada zikur du'a takatibe mihunna undagu taka waane ehmima efada kantattakun algon menge amalta ekkiba kurmaki algon menge macca wajibe rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulge mone al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadi fori muslimaki emi hegge ata duluge nuba kam ehem muslimun salama vegam wa miha emiha timanne ke muslim kam ga bunikam ga vias mifada kantattan emi hegge faratun ehem muslimuna faru munda kam ga wanama ene ki muslimake nudenne me mi hadis ga wagot adden sakkenne kirutu qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala anga fagotun muhammadu gfanu rasul kama wada gannawan kan fatuga halwerinna makuriswani engefa ekan Allah subhanahu wa ta'ala kirutu qur'anu anga fawe falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullah al kafirin emihunna kurin engefa wana faden emihunga gata muhammadu gfan rasul kama wada gatum emihun wani e rasula kafiru emihunna ma Allah lan hutte mi ayatun algon menna war rangala tafsir ko engije Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadu fan rasul kama fonuwanaka yahudina nasara ma kurim wes engifawaka al-ustaz Musa Anwar Maulid Muhammad Niftah Tarikh al-Islami fotoga Hasan Bash Bank Rabafawe ki rasula dunya ufe madagadma ki miladin hawaran garunuga hingagandiye war muhim hadisayke hafadin kalefanuge hayatuge komme haraki bes muhim kandattaka hingagandi harake ei kalefanu dunya badagati sure soragoda tuma hamyeshe bekandattawge terega biusatuge kurin kalefanuge mefulu iralumuge hadisa paha kurave adi hamayaka grashun liunu exodi gotun hashimonga mihum boycott kurumuge patuga hori ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ismu fufiyawa hinguriya aniyawari bahatake katuru fadin kafi kama ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam grashun engavi simene miye sekale fanuge nabi kamuge basharatake hamayaku kid rasula nabi kam basharatake terega abu sufyan hirakul gari hoga ena kurabbi
suwataka debi jawab ta bes para boda faha kurbe kama bayan kurba fe ke dasula farapulun hiragul gariha pakkolkaage badagati dihatul kulabi e hijrain habbana haru muharram hoge terega e hadisa wala tafsil ko bukhari muslim ibn abbas garihun riwa kurba fe kalefan vidalwi tim kalefana abu sufyan ibn harb kiya debbiye timammen sham karaga tibba ke rasulaga pakkolo hiragulali badagate er hiragul hunnevi hims gaye hiragul vidalwiye tiya nabi kama dawa kura miha gamuga mihaku mirashuga horito balafa e mihaku timanna gariha gennashe abu sufyan hiragul gariha gendemu fahu ma nabiya begoton tafat swata kuri e kalefanu asaba kalefanu kaaba fainga terega raskale kurito a kalefana ke veswaraka iturflen hadwa bekaletoa tabawa mihunna begotunna e mihumari maduton wata ginato fada swata ime fawga swalegoton hiragul abu sufyana kurvi kalefanu amru kuraba kantaka begotun abu sufyan jawabuga vidalwi kalefanu amru kurabani namadu kurmasha zakat dinmasha gaitima kama gulun gayam kurmasha ifattari kama kuri mishara kuri huriha swataka abu sufyan debi jawabu tan adasama foga hiragul vidalwi kalefanu wada kaliyati abuni tedekamuga wanama ekalefanu ki haggu nabiyeke yafokke rasula fonobi fakkolo genes kiyuma fahu nuate fakkolo kiyuma ena amuru kurabi bashar nubul khatima ga doktor rauf shalbi bayan kuraba fawe ibn ishaq vidalwi abdul malik bin ubaidullah bin abi sufyan ibn ala bin al jari at-taqafi riwa kuraba fawe hamakasharun मैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला एकलांग नबिया नबी कमुगे करामात देक्केमुगे दुवस्वरु एकलेफानु बेनुफ्लोक मक्कागे ಗೆತಕ ದುರ ರಬ್ಬೇರ ಬಾಧಿತೋಗ ತೆರೆಯ ನಿಕುಮ ಒಡಾಗೆನ್ನೋಮು ekalefaana hile nuwata gahibbias baddal wejjakamuga wanama assalamu alayka ya rasulullah me paden salam kure ekalefaan vidalwiye timanka lefaanu kanaplu farata nuwata waflu faratan emburi ballewar ebbes mihe kunuwata penna kan hure pennen hunani gastaka hiletake al kamali fi tarikh ka ibn asir bayan kora bafawe kid rasulullah jibril fan pen wadagtuma kurin may allah subhanahu wa taala ma kurabba matiru kurabba ne mihikamuga asarata pinigen diye e alam takuge terega kurin ishara kurin kelefanuge mefru iralemuge halisa paha kurave hama yakka gaskaha gessa hidataka anfatakati salam kurun himene eru ummattaku ekalefanu punubane kamuge bahakta diye bayan kuramunne al mawardi amru rabiya garihun riwa kurabba pave zaid bin amr bin nafil vidalwani ko timanna aduhime ismail fanuge dari kolun abdul muttalib fanuge daringe terein fonubbe nabiyaka timanna intizar kurame namas timanna kan ekalefana baddaluwane hiyenwe timanna ekalefan tedukon ekalefana ki nabiyakamuga hikiwame kalege umur dammawa ekalefan fenejinama timanna ka faratu ekalefana salam raddukurashe yafo ekalefan sifata kiyadeviye amir vidalwi timanna islam afahu ebahagata denafahu mi enaga salam timanna ke rasul raddukurime timan kalefan me wahaka ke jawabuga ke rasul hadis kurabi timan kalefan ena swarugen dekwadaga time mifad wahata terega ke rasul khadidu fanuga mudlagen sham kariya kurabi daturfuga maisara fenun kandata waragat bu nawfale kiyadebbu vidalwi kamanatiya vidalwi tedekamuga wanama ekalefana ki misan intizar kuramugenda nabiyai mi ekalefanu fonu vene duwasware dalal nubo fatuga sheikh al-azhar abdul halim mahmud liwafawe man allah subhanahu wa taala azalusure muhammad fanaki emfahug rasula kamuga wani labafe hame fade ekalange dudige mani ekalefana ki insaniyatan hori puriha misale kamuga lebumashe insana hayatuga daturu fashani saaf hitakagenne nafsuge hamajhuma hogge tauba ikhlas hogge ehin ibaratuku muninama memati falale mafahu emihigge kibagawa shaytanaga makore kamuge daatakun salamu makunne ehin kamu man allah subhanahu wa taala malaikatun fonuwa shaytanaga nubakamu ekalefana salama kurabiye nginga wajhu ekalefana hippula man allah subhanahu wa taala minbar kurabiye jabir ibn abdullah vidalwi ke rasula awarfu lappafa waniko malaikatun ekalefana ariha badagate ebekalu ane bekaleka vidalwiye ekalefana onnuwi awarfu lappafe ebekalu terin bay bekalum vidalwiye ekalefana awarfu lappani hamekani lofule hippulu onnwani man allah subhanahu wa taala dikul kurawmatige ebekalu dennewiye ekalefana misaleki ge bina kurma fahu egega balima tayyar ko fawa mihike misale ade miha dawat de mihun fonuwiye dawat de miha dawat ijab de mihun ege bade e balima kaaboy hade egwaluma ijab no de miha ege nwade ade balima invest kai ebekalu dennewiye ekalefana bisniwadagen katumattaka ito tafsir kurabashe bebekalu vidalwi ekalefana onnewi aparu lappafe ana bebekalu vidalwi ekalefana waharbu lappani hamaykani lofule hippulu onnani hele ebekale vidalwi
giyaki suwaruge e gwala mihaki nuwata dawadde mihaki muhammad gufane ekalefana kiyamantirika ada ko fi miha may Allah subhanahu wa ta'ala kiyamantirika ada ko fi ekalefana uridi jamiha makashurun may Allah subhanahu wa ta'ala uridijje muhammad gufanaki ehem istakunna tafatu bekaleke mi al-bukhari ga riwa korba fawa hadise ade algun menna emmenna sengena fadein rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul kamayin Allah subhanahu wa ta'ala fono veruga arabinge terega tibi huriha mihunnaki agida fasidu Allah shiruk kurum amihun emihun alkan kurum diyei budutaka ehenkamun Allah subhanahu wa ta'ala emihun ekamun salame kurava tawhiduga magan emihun gendew mattaka ekalange nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam emihun gata fonovi Sheikh Ibrahim ade agul men wahaka dakkum medani kit rasulage sifata bayan vefa wa samawi fittoga e bayan fa bay sifataka ekankama gule gotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfuruna dikirat qur'anuga bayan fa bayin hekitawga maccan agul men wahaka mi dakkum dani mi gotun faha kurve hawana sifak kun sifa kurve fa kan e sifag wahaka kirat qur'anuga bayan kurwa funani wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'ith ek mane ki tiyabami hunna tahir rangal takete halal kurawwa hadi murdar taketi Allah subhanahu wa ta'ala haram kurvi ei mang Allah haram kurvi kandata haram kurvi usul taka gottawga maccam mitaga mi balaleveni misalaka kurige ummatawga mi hunna haram kurwa fa rangal taketi algon men islam mi ummatuga macca Allah subhanahu wa ta'ala ebave halal kurwa fa misalaka bunakama wanam geri bakariga mi hunna sarbi ei kurige bayin ummatuga macca haram kurefa wa echen ekama ko algon menna e wani halal kurefa eba mi hunna e taketi eruga haram kurevigen diyei eba mi hunga aniyaga sababun note eba mi hun kibaga wa fiskuge usutayge sababun kaneluna ukubate gotun devun adabege gotuga ekan eba mi hunna Allah subhanahu wa ta'ala wani haram kurwa ehnamis algon menge mi ummata rasulullah sallallahu alaihi wasallam medweri kurwa mikan halal kame gotuga lawafati mi ti keun halal efamati hame gotan emihun amillen haram koggen ulona bay kandata wes algon menge mi ummatan Allah subhanahu wa ta'ala halal ko devwa fave ei emihun Allah ge izne neti amillen haram koggen ulona taketi kama wati ewahaka e usulun istisna kurwa bayan ko devwa angawa devwa fani misalaka jamal kiru jamal mas mechesaki samavi bayin ummatuge mihun emihun amille haram koggen ulon taket kama wati den hame egota samavi dintawge wes emihun haram kofuhuri kandata algon menge mi ummatuge wes bhori hama haram vefa hadi mududaru taketi ka bolon haram vefa utu misalaka mulu taketige mas uru mas riba keun mistakunge muda batil gotuga keun ade mi ibrateri wahaka mire mi hisabu medukondala mi wakwani irat kureviya madamare mi wahaka ek baddalu ummid kuramu program record kuri Maryam Amira ushelu bi Sheikh Abdullah Jamil ufeddi aliyadda wassalamu alaykum